Kua oti i a Ngāti Porou me te kāwanatanga tētahi whanaungatanga hou te whakaū ake, e hui ā-tau ai ngā Minita o te kāwanatanga ki te iwi ki te aroturaki me te matapaki i te ahunga whakamua o te iwi. He wāhanga tēnei o te whakataunga Tiriti a Ngāti Porou i te tau 2012, me te aha kei te whai hua kē ngā hapū o Ngāti Porou i te whanaungatanga hou nei. Anei rā a Anzac Pikia. He whakaū ōkawa i te hononga o Ngāti Porou ki te kāwanatanga. Kei a tātou te mana, kei a tātou te kōrero, e kore taea e te Karauna te karo i tēnei hainatanga. It emphasises the important of the importance of the post-settlement relationship, that when we sign a deed of settlement, it's not a one-off thing. There has been great progress since the deed of settlement was signed. Ko tētehi wāhanga o te whakaaetanga ko te noho tahi a ngā Minita o te Kāwanatanga ki te whewhera i ngā kaupapa nui e pā atu ana ki te iwi whānui o Ngāti Porou. Every year, Ministers are going to meet with Ngāti Porou leaders to review progress to make sure we're on the right track. Kei te whai hua a Waiapu Kōkā Huhua i tēnei waikanaetanga, nā te āhua o ngā huarere i konei me te korenga o ngā rākau Māori kei te patua te awa e te ngahorotanga o te whenua. Hei whakaora anō i te kōkā i whakaaratia e te Karauna, Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou me te Kaunihera ā-Rohe o Tūranga, he whakaaetanga kia tiaki i te awa mō te 100 tau haere ake nei. Slowly but surely the river is going to be restored to full health. Ka taea e tātou tērā, ka mau tonu ngā whenua i ngā whakatipuranga kei te haere atu. Kāre e rerekē tonu i a au e kī nei, mō Hikuwai, mō Ūawa, ā, mō Te Mangahauini, ētahi atu awa anō kei te kai ngā whenua. Kia whai kiko tonu ai te kōrero, ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou te iwi, Anzac Pikia, Te Karere.